Tini International Women's Day nke abon rugai sini Bubagra thangi choika je Amarpur nke jaga bo buri bolrok bai malai bel ekhno khatong khaja ke bo tongthok ka hanai bo jaga Hambai Yaphar Kha je Amarpur ni buri bodol chakra juk songrokno bo Hambai Yaphar Kha te abo international ba antarjatik ni ngui bo belai khno khatong khaja ke az lukuni lukurokno bo Hambai Yaphar Kha ga obai keno jinti prasarok thanjangi tongnani bagi bo joto ti prasarokno kokkajarka tamni ke obo TTAADC ni bisingtui pramo thaningi kaisa jagao je malai mung pandangkha jeta International Women's Day ano rugui buri bodolrok ge obai keno Bubagra ayuglogui tongthun o video manchak share khlairi sukno hambai